Delimitación del área pulmonar en cánidos. Mi nombre es Laura Natalia Chavarro Herrera, estudiante de Medicina Veterinaria y zootecnia del Instituto Universitario de La Paz. Iniciamos con el límite craneal o línea ancónea que se origina en el ángulo caudal de la escápula hacia el olecranón. Luego de marcar nuestros puntos del límite craneal, pasamos también a marcar nuestros puntos del límite dorsal, el cual es una línea paralela al raquis, que va desde el ángulo dorsocaudal de la escápula hasta la antepenúltima costilla o la costilla número 11. Luego de esto pasamos a límite ventral, el cual es un límite curvo y unos puntos de cruce de la línea trazada paralelas al piso, partiendo de la tuberosidad coxal y llegando a la costilla número 11. Luego de la tuberosidad isquiática a la costilla número 10, ubicamos la tuberosidad isquiática y nos dirigimos a la costilla número 10 para marcar nuestro punto. Después de esto nos ubicamos en la articulación escapulohumeral y nos dirigimos de allí hacia la costilla número 8. Al ubicar la costilla número 8, vamos a estirar nuestra línea para alcanzar al olecranón. Al unir estos puntos tendremos nuestra área de auscultación pulmonar. Esta se realiza de craneal a caudal y de dorsal a ventral. Luego de esto pasamos a nuestro lado izquierdo. Es muy importante realizarla de forma bilateral. También es importante no trabajar el borde craneal que está delante de la línea ancónea, porque esta compromete la proyección cardíaca y no nos permitirá una correcta auscultación del área pulmonar.